Marilyn Monroe. Née en 1926 et meurt en 1962. Marilyn Monroe est d'origine américaine. Elle était actrice-chanteuse. Tout le monde se souvient de cette célèbre star de cinéma. La jolie blonde au cœur tendre a chanté Happy Birthday to You à John F. Kennedy, le président des États-Unis. Notre femme du jour est Marilyn Monroe. Norma Jean Mortenson est née à Los Angeles, aux États-Unis. Élevée par sa tante Ida et son oncle Albert, elle grandit loin de sa mère, qui n'a pas assez d'argent pour s'occuper d'elle. Elle se marie à 16 ans avec James Dougherty. Son rêve, c'est de devenir actrice de cinéma. Elle suit alors des cours de théâtre et de chant. Un jour, un photographe remarque cette jolie blonde avec un grain de beauté sur sa joue gauche. Il lui propose de poser dans des magazines. Elle y paraîtra sous le nom de Marilyn Monroe. En 1947, un réalisateur de Hollywood tombe sous son charme et décide de lancer sa carrière. Le succès est au rendez-vous. Marilyn joue dans des films comme « Les hommes préfèrent les blondes ou certains l'aiment chaud », dans lequel elle prononce le célèbre « Poupoupidou qui fera le tour du monde ». En 1962, elle chante même pour l'anniversaire de John F. Kennedy, le président des États-Unis. Marilyn devient une star internationale. Pourtant, elle n'est pas heureuse. Elle n'a pas d'enfant, elle a divorcé 3 fois, en 1962, elle aurait mis fin à ses jours. Mais sa mort reste entourée de mystères. Si vous avez aimé notre vidéo, n'hésitez pas à vous abonner à notre chaîne, activer la petite cloche et laisser votre avis en commentaire.